Kua utaina atu te reo Māori ki runga i te kawereo tino hou o te wā. E hia 100,000 tāra i pau i te umanga nō Haina, arā i a Huawei, kia noho ko te reo Māori hei kōwhiringa reo ki runga i tana waea atamai hou. I whakamātau a Irena Smith i ōna āhuatanga i te whakarewatanga o taua taputapu inapō. See, look at that. Ko te hōhā tērā te nuinga o te iwi kōrero Māori. Kai, oh, kite koe, was jai. Kai, tahi, Tahiti. Kai Tahiti. I te uaua o te tuku pātuhi i roto i te reo Māori. Taku mōrikarika tā te mea try ana au te pātuhi atu ki āku tamariki, kātahi ka pakaru mai ko ngā capital letters, nā ko te roro kei te, kei te, ko te rero, ko te roro kei te hinengaro o te whaunu e tīni ana i wāku kupu, maetanga ake, kōrero Pākehā kē. Ko te whakautu, ko te waea hou a Huawei, he hurihanga mō te reo Māori. Kātahi anō te reo Māori ka whakamāmāngia he aka mahi mā te tangata ahakoa pēhea tana kuare. Koirā te tino whāinga a te umanga Hainamana nei. We provide technology to help people communicate, so if we can help I guess Māori and non-Māori um, use te reo that little bit more, then that's really cool. Kotahi tau te roa o te wā hei whakatutuki i ngā mahi, tata ki te kotahi miriona tāra te utu. For New Zealand, uh, the, the real unique aspect is, is Māori culture. And for us, we wanted to be able to, I guess, do something that, I guess, gave back in a way through technology, uh, but also that encouraged, um, you know, people to embrace language, people to embrace culture. Ahakoa kua riro mā te iwi o Haina tō tātou reo e whakamana, ko te waea pūkoro te hoa haere a te tangata i ngā wā katoa. Ai marika, koinei te ao hou mō te reo Māori. He ao hou tēnei kua tuwhera ki a tātou, nā te mea, tātou e pātuhi ana ki te reo Māori, he uaua, ināianei, māmā noa iho. Me te whakamihi anō a Te Māngai Pāpāho mō Te Mātāwai ki te whakahonoretanga o te reo Māori e tētahi iwi kē atu. Ka nui te mīharo i whakaaro nui mai rātou ki tō tātou reo, i runga anō hoki i te hiahia o rātou kia utaina atu tō tātou reo ki runga i tēnei kawe reo, hei tā rātou he reo whai mana te reo nei. He rauemi o te ao hou e kawe nei te taonga tūturu a te iwi Māori ki roto i ngā rā kei tua. Irana Smith, Te Karere.